Demat, ur goulenn nevez eo. Petra eo an diesa, kavout exoplanedennoù pe pem troad d'ar maout. Penaos detekti an exoplanedennoù. Penaos detekti ur poent bihan tout e kichen ur stereden kalz brasor. Hag ouzpense ur poent teñval e kichen ur stereden skedus trellus zo ken. Do areo diseñvel den ober zo bet kavet gant ar skantourien, irio emañ da welout unan an eo, ini an tiz radial hag an efet Doppler. Eus petra zo koz, ezon an eus displegadennoù. Krogon gant an tiz radial. N'eo ket gwalziez. Setu un teleskop, pelec'h memant an arceller, hag un objet bennak, ur c'horf kosmek da skouer. Ma fiv an objet e c'heller skeudenni e diz gant ur vektor. Ar vektor tiz. Tresam bremañ an ael arcellout. Ar vektor tiz a c'heller digompoza e daou. A rompozant kenstur pe parallelek gant an ael arcellout, an tiz radial hag egile, a skouer gantañ an tiz tangentel. Ma digarezit ne implizant ket ar gerio matematik el reiz kuit da bouderat an displegadenn. An tiz radial eo an tiz ma tosta ur c'horf ouzh an arceller pe ma pella diouta. Ne ket izollek ar c'horf. Da skouer, ma vezon e kreizenn ur c'helc'h ma tro un objet ne cheñch ket ar pelder etre ni hag an objet. Neuze, nul eo an tiz radial. Ha ma vezon pelloc'h eus ar greizenn, met var an ael trei, evel er video, eo nul ivez. An tiz radial neo nemet ul lodenn eus an tiz hollek. Kendalc'hom gant an efet Doppler. Un dra hag an avezomp a vechou hag gouzout deon. Pa dremen un auto buan ebioù deon e klevañ mar seurt trouz. Perak, evit kompren e ranker a dwelout petra eo ur son. Teurel ur son a dalvez lakad an aer da grena. Krou cheñchamanchou an e oask hag an e mastenn a bet tu evel gwagennoù. A seul vu an nor e kreen an aer, seul dostor e vez ar gwagennoù an eilre ouz ar real, seul veror e vez an ir der gwagen, seul skiltror e vez ar son. Hag er control, seul c'horekor e kreen an aer, seul bellor e vez ar gwagennoù an eilre ouz ar real, seul iror e vez an ir der gwagen, seul voutor e vez ar son. Man e fiv ket mammen ar son. Tremeo stabil tiz ar son, ne cheñch ket ar pelder etre ar gwagennoù. Da lavaoude, ne cheñch ket an ir der gwagen. Hag ar gwagennoù a vez detektet pe klevet gant eon gant ar frekans ma oant bet skignet. Ne cheñch ket uelder ar son. Met pa dosta mammen ar son ouzin, o devez ar gwagennoù a zeubet egenon, ne beutor a en da ober. Tostor e vezon an eilre ouz ar real, buanor e kreen an aer hag ur son skiltror hag levan. Ha pa bella mammen ar son diouzin, o devez ar gwagennoù muiañ a en da ober. Pellor e vezon an eilre ouz ar real, gorekor e kreen an aer hag ur son boutor hag levan. Hag ar memestra eo evit ar goulou. Pa zeu un dra war-zu ennan, e vez glasor e liou. Ha pa bella diouzim, e vez rusor. Dister eo ar cheñchamanchou, an e c'hellon ket gwelout an aer, met pa vez braz an tiz, e c'hellon muzuliañ an aer. En astronomiez, a drugarez an efet Doppler, e c'hellom gouzout hag e tosta ouzomp pe pella diouzomp ur c'horf kosmek. Chomañ en egor ha kemerom skouer ur blanedenn hag ur stereden. Desket an eus e troar planedennoù en dro d'ar steret, men ne ket gwir. Ar c'hontrol kennebeut evel just. E gwirionez e tro an daou en dro d'ur poent resis. Kreizenn c'haviter ar c'houplat planedenn stereden. Alies, dre ma vez ar planedennoù kalz bihanor eget ar steret, e vez kreizenn c'haviter ar c'houplat tostre ouz kreizenn ar stereden. Evel just e vez kem plesor ar jeu pa vez meur a blanedenn. Un dra a bouez on eus gwelet. Le vezon ar planedennoù war o stereden. Ur blanedenn a laka e stereden da drei un tammig en dro d'ur poent. Tri dra on eus gwelet. Neus nemet lakad an eo assemblez evit displega un doare da detekti an exoplanedennoù.
Setu ur c'houplat stereden planeden o trei, dre levezon ar blaneden e tro ivez ar stereden en-dro d'ar greizen c'haviter. Ma tro ar sistem a skouer an ael ar sellout ne vez tra ebet da verzo. Men ma vez touet ar plen trei en o c'hever e tosta ouzomp hag e pella diouzomp ar stereden a bepeil, hag e ziz radial a chej dizean, pez a zegas un effet Doppler. Neuze, ma te liou ur stereden a vez an glasor a rusor a bepeil en un doare ingal e talvez ema o trei en-dro d'ur poent. A divar perioden a krender un effet Doppler e c'heller prizia mas ar stereden a gini ar blaneden. Ar pelder etre an daou a paderez an troiadur. Gant jedadennoù ken plesor e c'heller detekti meur a blaneden o trei en-dro d'ur stereden zo ken. Efedusor eo an doar emañ da detekti an exoplanedennoù pa vez uel antiz radial. Da lavaroude, evit planedennoù pounner hag a dro tost ouzh o stereden. Setu perag eo egise an darn vrasañ eus an exoplanedennoù dizoloet gant antiz radial hag an effet Doppler. Banmet on gant ar skiantourien gwez a gavout un doare ken korvigelek da detekti korfou dre o levezon war gorfou all. A doare o all zo den ober, neuze, ken ur vechal, war hor planeden c'hoaz, met en ur video all, ken a vo.